Tsali khu 215, khu 215. Tsali khu 313, khu 313. pezie pie Jihova tsücie, puoe vi tsü la, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se tsiedo puo rüsuotuo keler pete kelushü, mu online nunu Niepuu rüsuo kebako rei kelushüyawe. Kerüsuo kehou tei hau nu, Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Baza seshükeba Enoli Neilhoumenuo Nudi mu tsali krüta Doctor Medongulie Tsikha, mechü keze tsali khu 128 chülietuo, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Tsie zapu die bu kesieso di puotei selietuo, ketho die kephrü, Enoli Viketunuo Kesiezie Ketholeshü Keweu nu, Eno Thepfurukuo Khezhie Ketholeshü Kesau nu, uko pete la theja chashüketuo, Eno Kruyie Pienyü deacon, mu ketse nu zapu chüshüketuo, Eli Nurhengunuo Zacu, uko bu kesieso di puotei selietuo. Pulakeshü zho 7, khuso 6 nunu 11. Pulakeshü zho 7, khuso 6 nunu 11. Kekreilamonyü noe Kepenuopfü mhodzü nu seyie kemesa puo, Jihova n Kepenuopfüe kijü nu themia kekrei pete donunu n kedapie puo kinyi mu puo themia chüliete. Jihovae puo kekhrie pie nie gei keshü mu nie kedakelie ha, nie mia kekreimia ki krakuo mu ikecü la mo. Nie themia donu ketsatho kro yopuo zo, derei Jihovae nie khriekecü la, Mu puo nie puonuoko ki rüsekeshüu khapie bakecü la, Jihova puo dzieko phikecü pie nie ze parlie, di kedie kechükiu nunu, Ijipt kediu Faro dzie nunu nie rhalie. Süla Jihova, n Kepenuopfü sü Ukepenuopfü zocü siliecie. Peleliekeshü Kepenuopfü, puo khrie mu puo die zeyakezhamia gei we, phunie puo ketso rei, puo dietsidiekhou, puo kekhrie ketho khapie baya. Mu mhodzü puo ngukemetsü zhakhra chüshü di uko pekawaya. Puoe puo ngukemetsü zhakhra chüshü menuotalie lho. Puoe mhodzü puo zhakhra chüshütuo. Süla thie, a n ki pukeshü tuoi, diekhakeshüko, chünukecüko, mu pethokeshüko, chü ze menuolie. Jakob thuthe 5 khuso 7 nunu 12. Kemezhiekecü nu sügei sühiekelie. Süla a khrieko, Niepuu vor kemochie sügei sühie balie. Lieciemia sügei sühie pfü di puo lieyie bu vilieketuo la, teirü kerieu mu kenieu pfhe terü pfü baya. Süla nie rei sügei sühie pfü balie. Nie nu dzükrie pfü ba zolie. Niepuu kevor tei penuoketa la. A khrieko, nieko huoniehuo gei panya para hiecie, sitse nie pejo molietuo. Harie, mia ketsoketuou kikha ki tha zo. A khrieko, Niepuu za se, diepu kevor siedzekesiko rei, kemezhiekecü nu rei hiepfü thalie di thakie puo chükeshü rükrashücie. Ketho zo, we sügei sühiekeliemia se theja kepfümiaya. Nie Jakob sügei sühiekelie dze silie, mu nie Niepuu mharhü kedipuo sicü ngulie. Niepuue mia khrie mu mia ngumezhie phiyakecü. A khrieko, ba hurei, nie tei rei morei kijü rei morei phrakeshü kehoupuorei se rüse hie. Derei nie die ro u lie moro mo liecie. Nie pejokewa nu leta molieketuo la. Uko kenou rhei ba di a bu Niepuu ki a mezhie meloshütuo mo. Kechachie mu kechachie ketuou, hieko pethe pelhoukeshüu mu hieko se kebau, n pezie we. No tsiedo hie kehoupuo shierei khrie ngumezhie di hieko bu Satan do la ko penyülie di hieko bu khrukhre di ler mhodzü nu ba di n rüsuokelieko la. No hieko mhatho therie nunu thela ketso kekha kerepie n zapu zayie chüliecie. Haleluya, Niepuu, no hieko hesashücie. Hieko tsiedo kevi keshürho no pie hieko ketsü ha se di, ler n kiluo n kicie prakelie khe bu theja kesa ngu di lacie. A Niepuu, no hieko pie kere kemeja pete si, huomia tsiedo ler di n kekhruo n kekhrie mengu, kevi keshürho mengu, nunu mengu di ler ba me. No japie süko rei tsüshücie. Süko bu u pie mejalie, u nei kechülie, mu kepele nu sürülelie di lakecü chücie Niepuu. Hieko tsüphrü, hieko kekhriemia kekra ler, kepechü kepekroliekemo ba phi we. No süko sürei u kitiekinu, u kevo kevü ra, u tho chü pete nu, japie mia puopuo kecü tsücie. Chü monyü di ler kepekroliekemoko, u kitiekinu shierei no n thuo, kevi kesürho pie u tsü, japie u tsü phishücie. Rüve rüvü chü u tho chü chüketuomia shierei, no peteko khruoshü ngumezhieshücie. Japie hieko mission lie nu, hieko nuonuoko, hieko khrieko, hieko sü chü di pa n zhapu chüketuo peteko, no n kekhruo ngukemezhie thejapie uko tsücie. Uko bu thie teisozha hau rei tsiu bavüdo ngulieketuo pete nu, n kekhruo n kekuo se di n zhapu chü pezha pechashücie di hieko nuonuoko peteko pie n peseshüya we. A Niepuu, tsiedo huomia ketsa kechie chü di u bau chü nu, u zhü nu, kemezhie ba me, no süko ha rei mia puopuo kecü khruoshü ngumezhieshücie. U bu u kepele, tsiu kelhou süsü se di, o Niepuu, hie kehou la rei, hie tsüphrü peteko la rei, cha mehi melo baliekevi no japie hie krünuo, mia puopuo kecü tsüsashücie. Kechükenyü geinu kemezhie di Niepuu n kekhruo mengu kebako rei no japie tsüshücie di n ki hie mezhie meloya we, kerhei Niepuu. No n thuo tsiedo hieko kehoupuo shierei ze vor di hieko bu keze kepechü kepekro di n pfhe n dieko rünyü n zhapuko meho rünyü voketuo pete nu, no hieko mia puopuo kecü khruoshücie. Niepuu siro, hieko Ketholeshü nu ngukelie Stephen-e ketho pukecü la mu Jisu Khrista zhapu la mia bu kecie pie puo pekhri, puo va khriwa. Hieko ngu sakelie, Paul-e khriesamia puo zo, derei kedukhrimia hako uko pfhelhe pie puo phi nu zhü si. Mu süla Ketholeshü Paul ha rei puo phi puo dzie hia mo, puo me puo tie pie mha kesuo chü pu mo, derei puo rei sa pejote. A Niepuu, no ngumezhie di thie, hieko thie, jiehakelie tei puo ze kese di hieko krüta kedaliete. Derei Niepuu, hieko ki ketso mesa mu puotou di hieko krüta kedapie mhodzü nu süsü shi no si be ru. Hieko mia puopuo kecü khruohi khoya lashücie, sidi hieko bu thie kedakelie hako ha se di, hie Nagamia chatha pie n kitsatie shüliecie, hieko bu n pelekemoko ze vocie kerhei vota hiecie. A Niepuu, a Jihova, no kedakeshü hako ha se di, n thuo n zhapu kezha chüshücie. Hieko kemesa jieha idi se zhapu chü phi. Derei Niepuu, hieko thie hie phi hie dzie hia mo, hie me hie tie se mha kesuo pu mo nhie. Derei Paul-e ndunie Ketholeshü puo pejokeshü kemhie, mia pfhelhe pie puo phi ki kezhü la rei Ketholeshü puo pejote ru, hieko ki de puo mesa di thie hieko krütamia kedapie mhodzü nu süshi no sie ru, hieko bu haha ketho tei, zhapu tei hieko mhodzü nu hieko kelhou nu vorkezhü teiki hieko bu menuo di lhoushücie. A Niepuu, no tsiedo hieko kehoupuo shierei zeler di japie hieko tsütuo, hieko chathashütuo, hieko pethashütuo di no hieko zelerte. Hieko bu n nuo kituo, hie pastor kezha kituo, n zhapu chükevo pete nu, no puo khruoshü di hieko bu puo me puo tie nunu kepar n zhapu peteko rünyü menuolie di hieko kelhou süsü lhou menuo pie mhodzü nu süshücie. A Niepuu, no ngumezhie di tsiedo ketho die kephrü, tsiu mhatho kekreikecü, mhatho chie pete nu no ja sashü di hieko bu chü voketuo pete nu rei n zhapu chü pevi sashülie, n theja ngukelie, siro hieko chükelie khe chü mho n theja khasashücie. A Niepuu, a Jihova, a tsi tsokemo hau, tsiedo sier di nuonuoko mhodzü nu, dieca puo kenie a mezhie melokeshü hacü ha mho n bu ja shü mu, chü kemesa pie hieko tsü, siro hieko bu sidi n theja kesa ngulie di, kekho ketse la, hie kitiekinu vo, tsiu hie kevo kevü pete nu mia bu theja rei ngu mu hie bu rei theja nguncie di, hieko mhathochie pete pie n peseshü, nuonuoko n zhapu chüshüketuo pete pie n pese lashü di, keze kenourhe Jisu za nu kerhei Niepuu n ki a mezhie melou biyawe. Amen. U mese nu zapu chükeshüko pete pezie we. Tsie mechüu keze Kethodie ketherü kephrü tei balietuo, tsiedo phrüketuou Joel thuthe 1, Joel thuthe 1. Ketholeshü Thuyie Kesau nu puo lha 195 nu ba. Joel thuthe 1. Jihova die Pethuel nuou Joel ki kevor. Rüna pekakewa la thekrü kechü. Nie nuonuoko ki süu pushülie, sidi nie nuonuoko bu uko nuonuoko ki pushülie, tsiu uko nuonuoko bu phou kekreiu ki pushülie. Sieliecie, nie kemezhieko, sidi kraliecie, tsiu nie zu kekreimia pete, zu kemu la kra ro rei lie, kekreilamonyü n tie nunu süu da thewate. Süue a khubelie pekawa, ukoe a chiede boko bietshewa, sü uko züko lowa di kelhouwate, uko coko krapuote. Jihova kinu lhatsü lhale ruosuo mu kekrie rüsuo ba sa mote, zievoko Jihova liethoko thekrü chü bate. Nie lieciemiako, thenu kemezhieliecie, nie khube bo beyakezhako, thulha tsiu barli lhapfü la kraliecie, kekreilamonyü lie nu lhako pekawate. Thenu kedilie mu kecha chülie nu kekie, nie zievoko gakhro pfhe zielie di thekrü chüliecie, nie ruosuo bau gei liethomiako kraliecie, vorlie teizizha pete gakhro pfhe nu zhülie, mu a Kepenuopfü liethoko, lhatsü lhale mu kekrie ruosuo nie Kepenuopfü kinu khashü ba mote. Hu teisozha sünhie we cie chülietie, kekreilamonyü Jihova teisozhau penuo bate, tsiu kekuothou kinu kepekau vorzhie. Puo sülu puo kuo nunu suote, mha khapie keba kiko methuote, telha kiko ruote, mha lhoulie moketa la. He Jihova, a n ki melie shüzhie, kekreilamonyü mia rahia nu nhako the pejüwate, tsiu mia lie nu siboko pete thewate. Thachüko rei ruozhie, dzürüko soketa la, tsiu mia rahia nu nha kepejo pete thewate. Niepuu bu japie puo die phrükelie, mhoshükelie chü thienyü. Tsie mha pie Niepuu tsütuo di sekevorko kengulietuo, tsiedo deacon pfüko chalie chüshüta. mha kengukelieko, Enoli Vizotuonuo Khromo, deacon bu Niepuu thezielietuo. Kecha chülietuo. Rheiketuo kemesa hieko Puo, hieko n la rhei mu ha mele di, thie ha n kinu kevi keshürho ngulie. No hieko Kepenuopfü, no hieko se ketuou kecü, hieko n rüsuo morosuo di, thie n kerüli zha puo ma kere puo pie n nuonuoko tsü, Niepuu n pezie. Hieko tsiedo n phi nu keler, no n nuonuoko khrie di, teisonhie hieko la se morokesuo, kedzie kemenei, kisükinyi, hieko tsa hieko va pie hieko ketsü, prisa pie ra pie hieko ketsü, hieko Niepuu n vie se la vor n tsüsie we. Hieko n za nu mha keduoyo puo pete pie n mha vie bu nu süsü, Niepuu hieko mia puo puo kecü, mha se kevor hako, hieko kedietho kinyi, kemesa kinyi se vor n mha vie bu nu sü mo, mo shi. No hieko mhatho, süko pete si mu ngukeba Kepenuopfüu. Niepuu mha huonu puo tou kemo, mesa kemo huonu no rei se ler di mhodzü nu sü liro, no ngumezhie di mha hako, hieko mhale tso mo di khakeshümia rei rüchüshü, hieko kejo vashü. Puotou nunu hieko ketsa ketuo rei se ler mhodzü nu peteshü liro, no süko mhoja shücie, sidi mha hako se mhodzü nu, Niepuu n medo keviu kemhie di, hieko bu se n zapu chüliecie. Niepuu hieko rüsuo mhatho hako pete pie n mhodzü nu n peleshü. Kekhrie puo hieko bu sükiraka khakeshü rübei zo monyü, no hieko geinu, hieko melou chayakezha, hieko bu tsiedo n die rünyü sa voketuoko nu, hieko melou pete pie n tsü di, ketho mu ruopfü nu n rüsuo di, n dieko bu hieko mia puopuo kecü rüchü mu khrokesashücie di, hieko rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. No Vizovotuo Kire kehou kethu bu share kepesikecü tei selietuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se kepelemia pete kelhou shüwe. Doctor Rükovilie Sachü, Pastor, mu Eno Khriezosielie Belho, Assistant Pastor, unie tsiedo vo Maite kehou nu Niepuu zhapu chüte. Doctor Rükovilie Sachü, Pastor, Niepuu die se kezhatuoya, kecha nu unie va rükra bacie. Kiya chütuo kezhü, Eno Rübievilie Belho mu Eno Liuyielie Belho unie nuou, Eno Mezhüo Belho mu Eli Jandeno, kera zha 8 nhie keba 11 ki Kohima Lotha Baptist Church nunu kemesa kiya chütuo zhie. Le Ketoulhounyü Yaocu mu Eno Lisane Yaocu unie nuou, Eno Kevikuolie Yaocu mu Eli Shikali Achumi, kera zha 10 nhie keba 1 ki Sumi Baptist Church Kohima nunu kemesa kiya chütuo zhie, kiya hanie la kecha chü bacie. Khedi die ne se parte mu kehou khakewa sie pie phreliecie. Zhazhü kecha kehou teiu nu kechükenyüko la penuo di kecha chütuo. Kecha tei keba 5. Kera zha 25 nhie Youth Conference baketuo se khriesarü pete pesishüya, mu hanhie theza keru tei sa baketuo se u kehou nu tsüphrü khriesarü tsüphrü pete pesishüyawe. Vorkezhü Niepuu zha du Doctor Rükovilie Sachü Pastor Niepuu die se kezashütuo. Kecha chü ba di keze vor Niepuu kerüsuo nu theja ngu phrecie kecü se u tsüphrü pete kie shüya, nieko pezie. Tsie ketse nu Philharmonicko bu puotei selietuo, puotei pie nieko tsüshüya. Ketse nu zapu chükeshü Philharmonicko pezie we. Tsie teiu nu die kepu tei balietuo, tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Pelho Associate Pastor, puo bu share di puotei selietuo. Pulakeshü zo, thuthe 7, khuso 9 nu. Süla Jihova nie Kepenuopfü sü Ukepenuopfü zocü siliecie. Peleliekeshü Kepenuopfü, puo khrie mu puo die zeyakezhamia gei we phu 1000 ketso rei puo dietsi diekho mu puo kekhrie ketho khapie baya. Ketholeshü nu mhapuo siliecie, Niepuu die nu mhapuo siliecie idi pushüta liro, themia sü sikezhü puotakecü, le menuo morosuotakecü, le phralie morosuo. Phrükeshü die hau nu Pulakeshü zo thuthe 7, khuso 9 hau nu rei sümhiekecü puo pushüte. Mosae Israelmiako bu siliecie kecü pukeshü hau we mha kemeyie puotakecü, Israelmiako le phralie kezhü puo, mu uko kehoupuorei, hauha mha kemeyie puo kecü lelie zhü. Niepuu die cie phrükeshü nu, süla Jihova nie Kepenuopfü, Jihova kecü die hauha liro, puotsau liro, kechachie bakecü rhiu nunu pushü si. Ketholeshüca vachayakezhako pukeshü, Jihova kecü hauha liro kechachie kecü nu leu se di pushü. Jihova n Kepenuopfü keshü hauha, Kepenuopfü ikeshü teiki, Ibrimia die nu thukeshü liro Elohim idi pushü. Mu Elohim ita liro vor di die hau nu zokecü we, teikijü chükeshü, khrüthemvü chükecü, chükeshü, the Creator ikecü nunu pupie Israelmiako ki pukeshü nunu lelie vikecü puo. Süsie, peleliekeshü Kepenuopfü ikeshü hau nu liro, faithful God, mu Ibrimia die nu liro, God, Kepenuopfü kecü hauha liro El ikecü nunu thu lashü si, mu puotsau liro, kekuothou, morei kekuou ikecü nunu se parkecü ngulie. Süsie phu 1000 ketso rei kecü hauha liro puotsau liro, kechachietaketuo, puo thela kejü chü di nu kecü rhi nunu thupie kezhü ngulie. Mu sita liro thie Israelmiako bu nu, mhapuo siliecie idi Mosae Israelmiako ki pukeshü hauha liro, teikijü chükeshü Kepenuopfü, puoe puo dzie mhathoko ze keperolietuo di dietsi diekhokelie. Siro puoe puo zatsatie chütsi chütso zo di nu, mhara puorei chütsi chütso mota mo di nu, puo kitsatie zokecü we dietsi diekho hauha khapie ba tsilietuo kecü se di Israelmiako ki pukeshü te. Themia kehoupuorei Kepenuopfü die hauha silie. Themia kehoupuorei Kepenuopfü siliete we ta liro, puo khrie kechülietaya, puo khrie si parlietayakezha, Niepuu die phrüsa voro ngu salietuo. Ketholeshü keweu nu leshüda pengou kerieko, kerieki tho tuokepra Levimiako nuolhou tsüphrü mu Pulakeshü zo hakoha se Pentateuch idi puya. Mu leshüda hakoha puo kratsatie Mosae thukeshü rei peleya. Mu leshüda hakoha phrükecü puo kemeyie puo ba, bahurei Pulakeshü zo leshüda hauha phrükecü kemeyie puo ba. Kekreilamonyü Pulakeshü zo leshü hauha phrüshü liro, Israelmiako vor di hateiki lhouyakezha Israelmiakoe, kimhiekecü kepele puo se vor shi, kikecü puo se uko ketholeshü chü shi, mu kikemhie di Kepenuopfü ze kepero vor shikecü si pevi selietuo. Pulakeshü zo leshüda hauha, Tsaliko leshüdau, mu Isaia siedzekesidie pukeshüko, leshüda se hakoha Ketholeshü Kesau nu, pulakecü hakoha methu di pulakecü kekrathoko kecü rei pukecü rei ngulie. Bahurei Paul-e puo leshüko nu, Romiako leshü nu, Korinthmiako leshü nu, mu Galatiako nu, Galatia nu Pulakeshü zo, morei Tsaliko, morei Isaia siedzekesiu leshüu hauha quote chülakecü, thu hauha pemvü di mhapuo thulakecü ngumeliekecü rei chütuo we. Pulakeshü zo leshüda hauha liro, nuolhou tsüphrü leshüdau tsilie mu metha sü methu di sedetakecü rei ngulietuo. Nuolhou tsüphrü thuthe 8-u, khuso 8-u, Nuolhou tsüphrü 36:13-u nu phrüshüliro, Israelmiako vo di Moab razhau nu batakecü, Jeriko kepenuoki batakecü ngulietuo. Mu Pulakeshü zo leshüu liro, süki hanu sede la di nu Israelmiako dze seko thulakecü ngulie. Mu leshüda hauha liro, Mosa puo nunu thokecü dze kro puo. Bahurei Mosae Israelmiako bu hamhielie nyüliekecü Kepenuopfü nuleu silie di nu se di Israelmiako ki pukecü Pulakeshü zo leshüu nu thupie ba di ngulie. Mhakesimiakoe Pulakeshü zo leshüda hauha keza se chüshü. Puo liro, Kepenuopfü kedietho, Kepenuopfü kemiatho idi nu pushü. Mecokiko pie dietsi diekhokelie hau hamhieya ho kecü, se di pukecü ngulietuo. Mu seu liro, dietsi diekhokelie kelhouzho ro hamhie di lhoulie vite kecü se di pulakecü ngulietuo. Kepenuopfü u ngo mhatho chü di nu Israelmia seyie rüguo rükhrie kela ze zo vorkecü leshü hanu ngulie. Mu kiüdi Mosae leshü hauha thushü, morei kiüdi Mosae die haikecü pupie Israelmiako ki shükakecü liro, Israelmia bu nu Kepenuopfü kevi, Kepenuopfü kediethoko rükra balieketuo la. Bahurei phou kesa puo la shierkecü nu, u krünuoko, u pfutsanuoko kidepuo Kepenuopfü khrie pfhü vor shikecü, kidepuo Kepenuopfü uko rüguoshü shikecü, mu kikemhie di u pfutsanuoko, u krünuoko kela ze vor shikecü, phou kesa puo shierkecüko bu situo, letuo mu rükra tuolieketuo la, leshü hauha thushü mu sümhonu uko ki pulakecü rei ngulie. Tsie phrüpie kezakeshü Pulakeshü zo thuthe 7 hauha liro, vor di kezakecü seu, keza se chükeshü nu kenieu nu ba di ngulie. Mu sümhodzü ki rei die kezha puo rei thupie ba mu sürei kepushünyü. Pulakeshü zo thuthe 6 khuso 4-u nu hamhie di thupie zhüwe. Rünyüliecie, hare Israel, Jihova, uko Kepenuopfü, Jihova puo zo. Israelmiakoe vor di nu Moab razha nu bate, tsüsie telhe mo di le phrapie kezhü kijü nu lelatuo bate. Mu uko Kanan kijü dze ciemelie kepuya. Kanan kijü hau nu pelekemo, Kepenuopfü pelekemo seyie rüna hau nu zokecü we, Kepenuopfü puorhi kekrei, kreikecü kekra baya. Mu English nu polytheism. Rüsuo kekrei kreikecü kekra chüpie Kepenuopfü kekrei kreikecü nu shüyakezha. Liecie puo chütuo ro Kepenuopfü puo krei. Theli puo chütuo liro Kepenuopfü puo krei. Sükirka pfhütuo liro Kepenuopfü puo krei. Chüphou shürho pfhütuo liro Kepenuopfü puo krei. Idi nu Kepenuopfü kekra bayakezha rünau nu seyie puo nu letatuo zhie. Sikecü la Mosae die hauha pushü, Israelmia bu rünyüliecie, Kepenuopfü puo zo ho. Liecie puo chütuo rei, nhali puo cietuo rei, sükirka puo pfhütuo rei, chüphou shürho puo mengu di chatuo rei, u mhatho mhachü puo chütuo rei, hakoha pete Kepenuopfü puo zo ho. Mu sü Jihova, Yahweh zo ho kecü se di Israelmiako tarhokecü ngulie. Kepushie pulio ukoe pelekemo rüna seyie puo nu letatuo kezhü la, hau nu uko bu menuolie morokesuo dze pushü. Khuso hauha se di Shema ikecü rei puya. Shema hauha liro Ibrimia die. Mu Ibrimia die nu liro rünyüliecie, English nu hear, rünyüshücie, rünyüliecie kecü hauha pu bate. Mu die cha hauha khuso hau se di nu Shema, the famous Shema idi pu reiyakecü ngushü. Kekreilamonyü Mosae Kepenuopfü nu leu, Kepenuopfü Israelmia bu hamhie nyülie kecü puo nu se di nu Mosa ki pushü mu Mosae sü se di nu Israelmiako ki pushütakecü. Ancient Near East, Kanan kijü nu mu sükhie mhu lhou bakecüko, pelekemo seyie, Kepenuopfü kekra rüsuoya, ketho kemo kekra rüsuoya, sikecü la Israelmia bu menuolie morosuokecü la die hauha pushü. Mosae die hako pukeshü, tsie Shema bakecü hau zo kemo, pu lakeshü zo, thezho, khapie keba Israelmia tarhokeshü die hako pete pukeshü nu, puo nou le kezha puo nyikecü la Mosae die hakoha pushü. Mu die hakoha pukeshü nu, Israelmiako bu silieketuo la rübei zo mo. Israelmiako bu le phralieketuo la rübei zo mo. Derei Israelmiako bu silie, le phralie, mu pie u kemielieketuo la, bahurei ruopfü kelhou ketso kemielieketuo la die hauha pushü, mu thureikecü rei nguliete. Mu Mosae pukecü hakoha pete rhe kesa pie diecha puo chütuo liro, thezho khakeshü hakoha liro, Kepenuopfü khrieliecie, Kepenuopfü rhuliecie, Kepenuopfü khrüprei nu lhouliecie kecü se di pushütakecü ngulie. Khrüprei puo nu lhoukecü, mhapuo prei di lhoukecü, mu kekhrie se di sü khrie lakecü, hanie ha liro kekrei mo. Themia kelhouzho nu mehoshü liro hoki puo, hanie ha kekrei nhie kecü rei letaya. Derei hanie ha liro kekrei mo zo. Khrüprei nu lhou mu kekhrie nu lhoukecü hanie ha kesa di talieya. Mia puo khriekecü nu, khrüprei puo ba di mia puo khrie mo liro, kemethuo nu zie puorei penyiwayakezha tei rei nyi. Morei mia puo preita di kekhrie ba mota liro, keze keperokecü hau tha chütayakezha, huoniehuo penuolie motayakezha tei ze kesetaya. Derei kekhrie balie mu khrüprei puo balie liro, die ze kelhou lhou parlieya. Mu Kepenuopfü sikecü kelhou Israelmiako ki mengu, puo kepelemiako ki mengu, uko ki menguya. Mu hakecü geinu Kepenuopfü ze keperokecü hauha, puotoukecü keperokecüu parlieyawe. Pu lakeshü zo leshü hauha liro, thezho kekra thupie ba di ngulietuo. Israelmia bu hamhielie morosuo, Israelmia bu haita suo kecü kekra thupie ba di ngulie. Derei sü kepa menuo leshü liro, lelukhro pushülu liro, kedipuo ga liro, kekhrie zo kecü thupie ba, kekhrie zo kecü süsü le phralietuo. Mu süko we vor di Ketholeshü Kesau nunu mvü kemetisakecü rei ngulie. Mathi thuthe 22 khuso 35 nunu 40 ki phrüshü liro, Johan thuthe 14 khuso 15 nu, nieko a khrieya ro nieko a die khakeshüko zetuo idi thupie keba. Die khakeshüko zetuo liro, süko pie u kelhou nu sese tuo liro sü kekhrietakecü, mu die ze kelhou nu geinu lhoukelie, die ze kelhou puo se di lhoukelie geinu kekhrie hauha batakecü thapie pekieshüya. Pu lakeshü zo thuthe 7 khuso 7 ki khor di nhü phrükeshü mhodzü za ki phrüshü liro, Kepenuopfü Israelmia kedakelie, Israelmia kiekelie dze thupie ba. Mu Niepuu die nu pukeshü liro, Jihova puo kekhrie pie nie gei keshü mu nie kedakelie ha, nie mia kekreimia ki krakuo mu ikecü la mo, nie themia donu ketsatho kroyo puo zo. Israelmiako kuo kuokecü la, mhanyi kuokecü la, morei vi kuokecü la di nu Israelmia seyie kedakecü puorei ba mo zo kecü thupie ba. Mu puoe Israelmiako, u pfutsanuoko, u tsanuoko ze dietsi diekhokelie hau we, puoe pejüwalie lhokecü rei, mvü kemetisakecü rei ngulie. 10 di khuso 8-u nu, derei Jihova nie khriekecü la mu puo nie puonuoko ki rüsekeshü khapie bakecü la, Jihova puo dzie kuo phikecü pie nie ze parlie di kediekecü kiu nunu Ijipt kediu Faro dzie nunu nie rhalie. Rhaliekecü, redeemed, morei mia puo phu sukecü, puoma sukecü hau kediu puo kepu sashünyü. Ibrimia die nu liro pada isi. Mu pada mia puo rhakeshü, mha puo rhakeshü hau se vor di kedie chü tuotakecü rhi puo nunu kemedzüshü liro, sirü phikecü puorei ngulie. Mia puo mia die chü tuota liro, sü phou rhalieketuo la, themia puoe mia puo die chü tuo liro, sü bu nu mia puo die chü la mo di par di kerü, rülalie, rükecü, mu puo mezhü nyi tsilieketuo we, puo ma supie mia puo tsü morosuotayakezha nu ngulie. Sikecü la kedie chüketuo mia puoe, puo phou, puo ma kidepuo, chieshü shi sü geinu, sükirka dorei, mhanyamhara dorei pie themia sü rhalakecü dze ngulietuo, Israelmia dze phrü vo liro, mu bahurei kedie chüyakezhamia dze phrü vo ngulietuo. Mu Niepuu die nu hanu pukeshü liro, Faro dzie nunu, Ijiptmia dzie nunu, Israelmiako rhakeshü hauha pushü. Mu kikecü puo se di Israelmiako rhashü ga? Israelmia seyieu, Israelmia kinyi morei Israelmia kevi kekuo ze ketuokecü rhi puo nunu rha morosuote. Kekreilamonyü mia diemia puo kecü nu, sü rhalaketuo liro equivalent of that slave. Sü ma ketuo puo se di, sü ma die puo se di rha morosuotakecü. Mu sikecü la, hau nu zokecü we, Kepenuopfü Israelmia rhakeshü liro, puo kevi kekuo, puo kekuo kezha, u ngo mhatho chüpie Israelmia rhakeshü hanu ngulietuo. Mu sita liro, Israelmia thau liro, Kepenuopfü mhodzü ki puo ma reta zo le, u ngo mhatho puo nunu Israelmia kelakeshü, Israelmia kijü nu vienya vierako ki zhakuotakecü, Israelmiakoe Kepenuopfü mhodzü nu puo ma re thor zokecü thapie pekieshü. Mu Israelmia idi rhakeshü ha pukeshü ki, se vor di uko kehoupuorei ze kemedzüliekevi vie puote. Kepenuopfü uko rhakeshü, u ngo mhatho nunu uko rhakeshü, puo nuopfüliu ketsepie uko rhakeshü, ukoe puo ma reta zokecü, uko mia diemia chütuo, kephouma die chütuo, mu sünu uko rhalakeshü hau we, uko puo ma reta zokecü, Kepenuopfü mhodzü nu uko puo ma re thor zokecü hau thapie uko pekieshü. Kepenuopfü puo themia kiekelie. Kepenuopfü Israelmiako kiekeshü hau we, puoe puo ketseikevi, puo kethetho geinu zo. Mu kiekelie seyie hau bu nu, die ze kelhou, puo khrüprei kelhou nu lhou di puo ze kepero nyü. Mu puo ze keperokecü hauha, kekhrie nunu kepero tuoliete we liro, Niepuu we kedipuo pushü ga? Thephou nie puo ketso shierei uko khrie voshütuo, japie uko tsüshütuokecü pushü. Die hau sikecü u neithor, rünyü pie u nou mhie zo. Kepenuopfü khrüprei nu lhoukelie, Kepenuopfü die ze nu lhoukelie. Mu sidi lhoushüta liro, Niepuu theja we, u kelhou nu rübei zo kemo, u nuonuo, u tsunuo, u tsuyieko gei votayakezha. Kepenuopfü gei dietho thalie liro, puo theja hamhie voyakezha rünyüshü, leshü di nu, u nou va pemethor, mu u neithor. Derei süki, kethotsü tuo zhü rhei puo, morei sükemhie di nu, kephouma zate khenu, pusakecü puo liro, die ze kelhou kemo, die ze kemo kelhou lhoushüta liro, Kepenuopfü khrüprei nu lhoulie mota liro, kephouma kelhou lhouta liro, sü phouse phoudie ketso rei rüse pie u nuo se nuoyie tsütayakezha rei Niepuu die nu thushü. Tuokepra thuthe 20 khuso 5-6, Tuokepra thuthe 34 khuso 6-7, Nuolhou Tsüphrü 14:18, mu sürübei zo kemo vor di nu pulakeshü zo 5:9-10 ki phrüshü liro, Kepenuopfü nouyie, Kepenuopfü noupfhü, phouse phoudie ketso rei votayakezha ngulietuo. Khriesarüko ze kepekro bakecü ki die hamhiekecüko puo kepukecü rükra ba. U khriesa, u rüteiki kepekrokecü ha u nei phi, u nou mvü phi, mha kekra chülie thenyü shie di kepekro, mu mha pete le pie u dzüzie u nou mvü bayakezha tei puo. Mu kisükiya dze rei kepuya, mu kisükiya dze kepukecü ki hamhiekecü puo se di kerüchüyakezha se di kezashünyü. Themia kekra khriesarü chü pecha ba nyütaya. Sidi nu u kisükiya teiu teizie pata rei, Khriesarü chü pecha nyü di nu, sidi nu u kichükiya chülievi ba rei chü mokecü tei rei nyi. Mu hakoha kepu di nu hieko kerüchüyakezha puo liro, sü yavi nyü chü thorta mo me mu, selfish thorta mo me mu. Uthuo u khriesarü tei hauha peba pecha nyü di nu, u tsü u nuo nyi kezhü teiki nyilie motakecü, u nuo se nuoyie parliekevi ki parlie motakecü, mu uthuo u dzevi, uthuo u kenei le pezha di nu, sü u tsa ze nu u nuonuo thekieketuo sü selfish thorta me mu, selfish thorta mo me mu idi nu kerüchü bayakezha rükra ba. Sü kephouma puo mo zo we, derei themia mhale hamhie votaya. Süki mesi kuo zakecü puo kepushü nyükecü liro, u tsa u krie rei kepuya. U tsa u krie menuo mo thorte themia kekra. Sidi nu u kishükiya chülie rei, u tsü u nuo nyilie rei, hoki puo morei hoki puo, mia krünuokoe u tsa u krie, u khriesarü teiki, mu u kishükiya chükelie sie zo shierei, puotou mokecü la, se menuolie mokecü la, u nuonuoko bu nu zo shierei, hakezie mhasi zhükecü kro puorei, intelligence bakezhü, hazie baliekevi kro puo zo shierei bie ketha chüwaya. U chüphou, u mo shürho hauha, hazie vi shürho zhükecü kro puorei bie ketha chüwaya. Haki metsa mephrüliekevi puo zo shierei bie ketha chüwayakezha tei rei ze kesete. Themia, u me nei chüketuo la, u kelekemedo nei chüketuo la, mu uthuo u kenei hauha le pezha thorta di nu, u siezanuomia, u siezedzürie, u nuonuo, u tsunuo ketso la rei mhale tsi tso motakecü tei rei nyi. Uko Nagamia seyie dze kepuya, Nagamia kelhouzho, Khristamia kelhouzho ze ketherü phi bate le ikecü rei kepuya. Uwe puotei puo nu puotou mo di nu kishükinyi pfhülie liro u theguo chülie mecie zo. Mu kehoupuo zo shierei u kekhriemia bu nu dzütsopfü ba nyüya mo zo. Derei uko si phre ba derei le tso motayakezha puo liro, Niepuu die nu u ki pukeshü kemhie di nu, die ze kelhou puo lhoulie mote we liro, Niepuu nei mo chü di lhoute we liro, cie mu cie zo molie vi, derei u kelhou nu mo la rei, u nuonuo, u tsunuo, u tsuyieko gei rüse vortayakezha, hakoha le pezha motakecü, le pechülie motakezha, themia kelhou nu se jü bate. Niepuu die u ki pushüte, hamhietaya le kecü pie u ki pushüte mu themia hanu kejüluota suo zo. Kepenuopfü u bu siliecie kecü pie u pethashü, mu we hau we kejüluowa suo zo. Le pechülie, le kemesilie di nu lhoushü zhükecü le ba we. Pulakeshü zo thuthe 24 khuso 16 nu ngu lakelie hamhie. U nuonuoko la u krü bu sialie lho, morei u krünuo la u nuonuo bu sialie lho. Themia kehoupuorei puothuo puo kephouma la sia zotuo. Niepuu die hau we nhü phrüpie kezakeshü morei cie kepukeba hau ze ketherükecü puo mo zo we. Hau we puo rhei kreikecü puo nunu pushü. Mia krünuo kechü nu, mia dzüriemia kechü nu, krütamia puo kechü nu, chüjo chürhewakecü puo la kemezhiekecü se jülieya. U nuonuo u kekhriemia bu rei süla kemezhielietaya. Derei süla di nu u kemerü jüta mo zo. Süla di nu kekhrie hauha vor u tso mota mo zo. Kepenuopfü ketsi kevi vor u tso ba zo. Sikecü la, Pulakeshü zo thuthe 24 khuso 16 cie phrükeshü hanu, u chü peku laliekevi, u nou va peme laliekevi die puo. Mu die hauha puotsau liro hamhiekecü nunu pupie ba. Themia kehoupuorei bahurei mia nuonuo kechüko, kevi kesuo si kekrei parliekevi teiu tsolieta liro, u krünuo kephoumau nu lhoutuo zo we liro, puorei kemezhiekecü se jülie zotuo. Derei kevi kesuo si kekreilieta mu sidi nu, u krünuo chütsi chütsolie mokecü, chüjo chürhe tuokecü hau geinu rüdilie we liro, u krünuo kephouma la pie u pejo lhota zokecü pie pupie bakecü ngulie. Mu bahurei die hauha liro, vor di themia kelhou, kephouma kelhou mu kelakelie kelhou dzeu nunu pu pekuokecü rei ngulietuo. Jisu Khrista pelelie liro kechachie kerhei ngulieyakezha pushü mu sikecü la, themia kehoupuorei u we, u krünuo, u dzüreimia, u krütamia, kephouma la chüjo chürhewakecü la kemezhiekelie tei rei nyite. Derei kelakelie ngulieketuo, thela nhie, ketsokecü nhie, judgment day nhie, hanhie liro, themiau puothuo puo zha geinu, puo meseu geinu, puo kikecü puo kelhou lhou vor shikecü geinu, puo nie pepiketuo hauha pukeshü rei ngulie. Sikecü la Niepuu die hauha u nou mezhie, u nou bie ketha chü, si ba chakhrie, u chü kethepfu laliekevi puo te. Themia kehoupuorei puothuo puo pieu pfütuokecü, u rüchü lakecü dieu. Romiako thuthe 11 khuso 29 nu hamhiekecü pupie zhü. Süla Ukepenuopfü mha methuopie mia ketsü mu mia kiekecü puo nou kedi lataya mo idi thushü. Kepenuopfü Jihova puo, puo ketsi kevi, puo kedietho pie themia tsükecü hanu, mhakipuo nunu rei rüdi latalie lhokecü thupie ba di ngulie. Mu mia puoe hauha, theja hauha va jowaketuo liro, pelekemo kelhou lhou zotuo we di liro va jowatuo. Derei themia kehoupuorei, puo krünuoko, puo pfutsanuoko pelekemo kelhou puo lhoutuo rei, puoe rüdi se Kepenuopfü kitsa vorlie, Jisu Khrista se puo kelakelieu di phrakeliemia theja hanu lelietatuo, mu puoe die ze kelhou hamhiekecü puo nunu lhoushü liro, teigei kedi puo vieta zokecü Romiako leshü nu u rüchü kesa lakecü rei ngulie. Israelmiako we uko kelhou teiu nu mha kekra se jüwate, Kepenuopfü khrie pfükecü ukoe metha pevi sewate. Mu Kepenuopfü die ze kemo kelhou lhouta liro, kemezhiekecü se jülieya le kecü rei methawate. Phoupuo sie phoupuo di nu lhoushierkecü nu, uko die ze kemo kelhou lhoukecü geinu rei, die ze, Kepenuopfü die ze nu lhoulie mokecü geinu zo shierei ukoe kemezhiekelie hauha methawate. Sikecü la ukoe mhapuo si metsütuo mu Mosae süu se kekhro lashü di pie Israelmiako ki pu lakecü ngulie. Paul-e puo leshü nu bahurei Romiako leshü nu cie phrüpie kezakeshü geinu pukeshü liro, voketa teiko nu Israelmiakoe u krünuo kephouma la nunu kemezhiekelie tei rei ze keseta zo. Derei u krünuoko dietsi diekho pie bakelie geinu Kepenuopfü theja vor uko tsolie. Mu sümhie tuo di cie Ketholeshü Kesa teiu nu zo shierei, uko teiu nu zo shierei, dietsi diekhokecü hauha, krus-u zokecü we hamhie ba zo hokecü se di themia petha lakecü Paul we bahurei leshü thupie Romiako tsükecü ki hauha pu kemetsükecü rei ngulie. Themia kehoupuorei Kepenuopfü kekhrieu, Kepenuopfü nuneu vor puo tso ba zo. Puoe puo nou khrüpie süu nu süsü di nu pie puo vie chülie liro, theja süu puo vie. Derei themia kehoupuorei, Ruopfü puo hükecü, Ruopfü puo chathakeshü hau nu puo nou khrüshülie mo liro, puo theja süu pie puo vie chülie lhote. Die ze kelhou lhoulie mote, sikecü la kepeka, kemezhiekecü, mu siedze, mizie nu voketuo hau pie puo siedze chütaketuo hauha thushüwe. Ngukemezhie dze pu bakecü ki mhayo puo sa kepushünyü. Uko thie Khristamia chü di kepekroya. Jisu Khrista se uko kelakelieu di pele di lhouya. Mu mhakesimia pukecü, Ketholeshü dze thuyakezhako pukecü liro, thie themia kehoupuorei kelakelie pie puo vie chülieta liro, pelekemo pie puo mhodzü ki kemeko kemelhaketuo mhapuorei ba mo zokecü pukeshü rei ngulie. Sikecü monyü themia kehoupuorei Jisu Khrista pelelieketamia puo, ngukemezhie pie puo vie chülieketamia puoe thenu rünuo menetatuo, puo nou zie nyi partatuo kecü rei pu. Mu mhanu dicü, themia puoe Jisu Khrista pele mo we liro, Ruopfü puo hü bakecü, Ruopfü puo rüchü bakecü hauha pevielie mo bate. Derei themia kehoupuorei Jisu Khrista se puo kelakelieu di phralieketamia, Ruopfü puo rüchükecü hauha pie puo vie chülie. Mu Ruopfü geinu zo kemo sie, mhakipuo nunu rei themia we zokecü we, puo kevi kekuo nunu, mhakipuo nunu rei kelakelie pie puo vie chülie lhokecü pu. Zapu chüyakezhamia puo die hamhiekecü puo pu. Mhanu dicü themia puoe, no Jisu Khrista peletuo mo, n thuo n pele di lhoutuo ga idi puo bu kedawe tsü sie, Ruopfü puo huoshü kemochie, Ruopfü puo rüchüshü kemochie, va nie puo puo bu keda zotuo rei, puoe puothuo puo keda ba zotuo le, idi pukeshü rei ngushü. Sikecü la kepelemia puo ze, kepelemia puo mu pelekemomia puo kemedzüshütuo liro hamhiekecü rhei puorei ngulie. Kedipuo kekreituo ga? Morei kepelemia puo kimhie di kepelemia puo kecü za nu parliete ga? Pelekemomia puo mu peleyakezhamia puo unie kemedzüshü liro, kikecü puo kekrei par ga? Hateikhie kebau peleyakezhau ro, peleyakezhau idi kiete. Kekreilamonyü puoe Jisu Khrista peleyakezha la. Kimhie di nu Jisu Khrista pelelie ga? Puoe puo kephoumako phrakelie la. Kiüdi puo puo kephoumako phrate ga? Puoe kephoumamia puo kecü sikelie la. Mu puo kevi kekuo nunu hakoha le phralie mo zo. Ruopfü puo hükeshü, puo chathakeshü geinu rübei puoe kephoumamia puo kecü le phralie, sidi puo kejoko phralie, sidi Jisu pelelie di, Jisu se puo kelakelieu di lhoulieketa geinu rübei zo. Mu sita liro, peleyakezhamia puo mu pelekemo puo kemedzüshü liro kekrei phi mote. Sikecü monyü peleyakezhau liro puo nu rünuo kuokecü mo sa mota zo. Kekreilamonyü kimhie di a, kimhie di no Kepenuopfü kepele kelhou nu vorlie ga? U kevi kekuo nunu mota zo. Ruopfü u hükeshü geinu rübei zo kecü uko nguliete. Jihova uko kieya, uko süsü Ruopfü chatha nunu silie. Jihova n kedalie, Jihova a kedalie. Ruopfü chatha nunu uko süsü si pelelie mu sidi lhoutuote. Kepenuopfü nu le khoyo siliete we. Kepenuopfü mha le khoyo siliete we. Kepenuopfü theja pie uko vie chüliete we. Niepuu za tsheliecie, Niepuu bu japie pete tsüsashükelie chücie. Niepuu die puoma kere tsüko la Niepuu pezie mu uko pastor no kezha ketuo rei pezie we. Tsie uko keze thekha nu tsali khu 372 chüpie Niepuu tshelietuo, puotei pie tsali krüta nie tsüshüya. dieu n kezie pie, kijü mu dzü kezha ki sü, kezei nu rüu tuoko, u n geinu Niepuu silie. Thenu kemezhie kenuoko, kerüli pie tsütuoya, thenu meca kemoko ki, kechachie kerhei khashüte, theja dieu n kezie pie, kijü mu dzü kezha ki sü, kezei nu rüu tuoko, u n geinu Niepuu silie. Tsiedo ki ketsokeshü, Enoli Lhoubeituonuo Kire mu Enoli Ketulenuo Solo. Kerüsuo nu ler Niepuu zapu chükeshü pete pezie, pete theja kesa ngukelie merüyawe. Uko cie keze di kecha tei balietuo, Niepuu u rüchükeshüko se Niepuu thezieshü, mu u nounyü kebako pie Niepuu ze kerüchülie di, tsiedo kerüsuo kehou tei tsikelie chülietuowe. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie mu n za tshewe. No hieko khrie hieko ngumezhiekeshü, hieko bu nu n thejako nu lhoukecü la n pezie. N nuo Jisu Khrista bu hieko la siashü Niepuu, sidi thie kelakelie pie hieko tsükeshü n pezie we. N die ze nu tuokecümia Niepuu, no ja shüyakezha, no phou kekra japie hieko tsütuo kezhü, no hieko ki dietsi diekho khakeshü, n die pie hieko tsükeshü theja hako la n pezie we. A Niepuu, hieko bu nu n theja nu lhouketuo, no hieko chatha mu hieko rüchüshücie. Hieko kephoumamia kecü a Niepuu, puotei kekra nu keviu si zorei lhoulie motaya. Hako a Niepuu, n die ze nu lhoukecü puo theja keba hako si shierei, kesuo bu hieko penyü tuotayakezha tei hau nu, no hieko ngumezhieshükelie chücie. Hieko tsiedo n phi nu lerkelie, puorhi kekreikecü nunu n zapu chükelieko la kethezie pie n tsüya. A Niepuu, no hieko chü kesashü, hieko rüchü kesashücie, sidi hieko bu nu, hieko teisonhie lhoukevoko nu n die ze n medo nunu lhoukelie chücie. N thejako la n pezie, n thejako la n pezie we a Niepuu, n za bu zayie chüliecie. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie we, no tsiedo rei hieko ze la ler di, hieko bu chü mhie di n rüsuokelieko la kethezie pie n tsüya. A Niepuu, hieko khie mhu rübei rüvü kezhü nu, no hieko khrie di hieko bu nu, a Niepuu, mhapuo nu rei kemezhiewa mo di thie ketso teisonhie lhou vorkezhüko la kethezie pie n tsüya. Hieko n kekhrieko rei rükra tsoliekemo tei nyitaya we, no hieko kejo vashücie. Siro hieko tsiedo lerkelie a Niepuu, n die ze nu lhoukecü puo theja bakecü, no phou kekra japie hieko tsütuo keba hieko bu süko rei rükra kesa se. A Niepuu, hieko bu teisonhie n die ze n medo nu tuolieketuo no hieko chü pekuoshücie. Hieko themia zokecü la hieko thachütaya mu, n kekuo n kekhro sa moro hieko n die ze nu lhoulie retaya mu a Niepuu, no hieko mia puopuo kecü ngumezhiecie di n ki chaya we. Siro hieko tsiedo ler di n rüsuokelie, no japie hieko kecü theja hako se di hieko tuo patatuo. N medo di zadu do puo ngulie ro hieko mhatho mhachü kekreikecüko chü la votuo, no süko nu rei hieko rüguo hieko ze latuo di, hieko bu la vor kese kengu lakelie chücie di, mia puopuo kecü kelhou pie n dzie nu n pele kesashü di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu, Puo n ki kekhro theja cha mu hieko mezhie meloya we. Amen.